Sansamura na gukumanya semargoba ya bonto chake kurwa sensemo yoborimi ananeme county ya Kisii abalimi imeje county ya Kisii kurwa chuwodi emerongebera seri tukulia lero ni goba bakonyorobo konye kurwa ase ebengene no bokonye bweshiringi chimilioni emeronge 5 na kianda chiribwe chimye isano na ibere kurwa sebengene World Bank asiganga yogo chugosira obolimi asorogongo ruhagusi bunenchira yemo yokubwaterana amo nabalimi gotera sekyombe kia nagrip ligobono banyoro obokonyi obo buno muri keito Mildred Mumanyi agotomanya ensemo yabalimi korwa ase county ya Kisii nigo balene kiba kwegokeria magega ya serikali county gochakia omoroberi obwo kwena na chibesa gwetani ya chimilioni emeronge 5 korwa ase ekyombe kia World Bank gochiase abalimi bechinyeni chekenyeji chingoko chekenyeji na matoke kolengana no mugavana Kisii James Ongwae uyorenge omogeni bwesko ase omoroberi oyo. Hizi pesa ni 59,700,000 ndio hizo cheki ambao tumutapatiwa, na wale ambao mnapatiwa vile mnapatiwa beneficiaries mnajua nyinyi ni common, ni wale tunaita common interest groups, na ziko groups 215 na hizi muko kwa wadi 6 ziko kutoka kwa wadi 20 wards. Omo coordinator Kisii korwa ekyombe kia National Agriculture Rural Inclusive Growth NARGIP ekyoge kubwaterana ne bengi enene ya World Bank ne county ya Kisii Samuel Okumu nigo ateba ekyombe kyo nigo gekolingorigwa mono igoro yobotumekibwe chibesechyo ase aganirie bali bagochiago konyeka kwegendereria abo ikeranu ase boigo aerera igoro ye chibesechyo. NARIG as a World Bank funded project is one of the most heavily supervised in terms of audits. So we don't actually give them cash. When they write a proposal, inapitia kwa CDDC, inapitia kwa sub-county team, inaangaliwa na county technical advisory team, wakipitisha, tunapeleka kwa steering. When they give us our blessings, then we come to you to issue the money. So when they say they want to buy chicken, and to have incubators and so on, we actually buy the chicken and incubators for them. Hakuna pesa wanashika. So that goes directly into productive activities. Omwaziri bwobolemi korwa county ya Kisii Esman Onsaligo nigo boigo akwanera igoro yomoroberio yo no bakoreri bwaye ase amatuko amagega ase county ya Kisii yanyorete obokonyi bunobo ase okoba namba 3 ekikeirera omugavana kobeka esei ase omoroberio orebosio ile chibese cyo chikere abalemi nonya okorire emeremo yaye kurwa abisi nikenye tu aba namba 3 mwaka urieta gotu arenge na hende namba 3 ese za uriye namba egyo obuye bwite bwo okorega tu akora na World Bank lero iganato mirwe document bono na orokirie gavana enkoreta gavana usaini P4 abalemi muno korwa obisi abalemi bamanye ngamba gwa batigere project yende ko bayira ko chimotwe. Yingo reporter ya egetaseni kia Ndizi TV elitaliane Mildred Mumanyi Biyemono omuri keito